Bídiyo gán e manúiccúar babote. Ataullaré de tuáñra dóri felaiyé Bangladecór mazé. Ruáingga koumottú kissú manúic neeliyóre naraz óigiyoi. Tuáñra Ruáingga koumor mazé zedún niki ARSA goré, tuáñra beggún ólla challenge. Báfa sinta gorí faiyé de, Ruáingga koumoré decór ikká gólte no der de íba Ataulla, decóttu neelai de íba Ataulla. Agottú tará dóro. Ataullar dóijjo motor, inottú fura cúru. Hondúnottí, zuúnottú niki decór ikká zaito mon nái, zuún niki dec no saá. Hello guys, assalamu alaikum. Keén asó onora bekkún? Acá gorí onora bekkún bála asón. Tó onora loi areggúa bídiyo loi aiyí, ze bídiyo gán e manúiccúar babote. Guys, e manúiccúa táke de ehón Saudi Arob. Tó íba óilde uggúa Ruáingga manúic, hottí giyé no hottí giyé yián hoit no fari, lekin íbar nam óilde Ayub Umar. Guys, íba ekkán bídiyo tuille giyói de háliya íbar Facebookor mazé, onora bídiyo gán ekká soón. Kiyólla hoitígile hár Ruáinggattí, hár Ruáingga uggúa koumottí e bídiyo gán ekká soón saá. Tó guys, solón aññí bídiyo gán cúru gorí, onora soón, aññí yó sai, añára bekkúne ekku fati sai. Ataullaré de tuáñra dóri felaiyé Bangladecór mazé. Ruáingga koumottú kissú manúic neeliyóre naraz óigiyoi. Ehón mani, yiánor mani ki? Decór mazé firi zaibo, firi zaibo de yiánor hotá fúniyóre kúci óiye, Ataullaré de, Ataullar dóijjo motor naraz óigiyoi manúic hodún. Yiánor mani dehá giyé de Ruáingga koumor bútore zará niki Arkanor zobin no saá, zará niki Arkanor ikká firi zaito no saá, yián sobut óiye. ARSA likin goródde manúic uúne Arkanor ikká zaito no saá. Kiyá bóli hoilé, Ruáingga koumoré neelaiyé hone? Ataullaye. Zuún niki refugee camp, Bangladecor refugee camp or mazé asé, iín Bangladecor mazé refugee camp or mazé aiyónor karon, manúic uún Bangladecor mazé, Bangladecor refugee camp or mazé aiccé de yiánor sobob hon? Íba óiye de Ataulla, Ataullar dara iín óiye de yián. Iín beggúne zano de no né? Aññí hotá hoidde misá naki háñsa? Misá, añáre zodi misá banaité sódde, social media ma misá banai faribá de. Duróttu zai misá banai faribá de. Muúntu boiyóre honikka añáre misá banai no faribá. Aiyó, tuáñrar bútore de endilla murotfuain asé de óile aiyó, añár muúntu boiyó. Sai faro no sai. Tuáñra Ruáingga koumor mazé zedún niki ARSA goré, tuáñra beggún ólla challenge. Ehón hotá óiye de, Ruáingga koum zettór mazé Dhaktor Yunusor hotá fúniyóre kúci óiye, de Dhaktor Yunus tará boiccé, tará uggúa entu zai baade ki no boiyé né, boiyóre ekkán báfa sinta goijjé to. Keén goríyóre Ruáingga koum iín decór mazé góli faribó. Te ítara boiyóre giya goríyóre faiyé de, báfa sinta gorí faiyé de, Ruáingga koumoré decór ikká gólte no der de íba Ataulla, decóttu neelai de íba Ataulla. Agottú tará dóro. Ataullar dóijjo motor, inottú fura cúru. Hondúnottí, zuúnottú niki decór ikká zaito mon nái, zuún niki dec no saá, kuttar fuain, cúoror fuain ókkol tuáñra. E tuáñra cúoror fuain zuún niki ARSA likin goijjó, tuáñrar hákikot hoidde aññí aziya. Fúno, Ruáingga koum ókkol. Tin dhoilla manúicoré foórai no felaiyó. Tin dhoilla manúic foórai no felaiyó zindigit. Manúic hon? Ze niki musibotor ottór mazé tuáñre sáat diyé. Ze niki musibotor ottór mazé tuáñre eri di felaiyé. Ze niki musibotor mazé tuáñre felaiyé. Éçe bútore Ataullaré diyán ziníc mazé faiba no. Musibotor mazé Ruáingga koumoré félai diyé de Ataulla. Musibotor ottór mazé Ruáingga koumottú asté gorí aññí aiyí bóli hoiyóre giyói de, 2017, 25 Agostor baade aññí ek masolla larái bon goijjí bóli hoi ek kotmaite 17 mas fán hoçé gaib ói gilgói. Monot asé né tuáñrattí? 17 mas baade neeliyóre am gas, am gas né ki gas tola uggúa tiyai ere habos ekkán loi kétab goijjíl de. Íte foóila bar uniform findé de edina, iya. 17 mas baade neille de íta mottó. Duwá to duwá manúic asé, habos ekkán loiyóre hátor mazé, íte hátor mazé habos ekkán loiyóre hoódde, Hóde habos loiyóre hóde dawa goré de ítarar hotá no fúinno. Te hátor mazé habos loiyóre te maincóre dawa der. Amottú ar hodún Rohingya koumor hétab gorédde. Hóde habos loiyóre, habos hátor loiyóre hóde hotá hóde ítarar hotá no fúinno. Ín loiyóre añí ítare attack gorí aicílam. Arkan zobin yíanottú Rohingya koumottú neeli lagibó de har dara. Arkan zobinor mazé firi zai no fare de har dara. Ze niki Rohingya koumore muúmikká, decór ikká firaibolla kucíc goré, taré mari félai de no, taré no dekór de no ni. Taré mari félar. Tará ziyán mone hoó yían goittó sar. Ar zonor hotá no maner. 10 zone, 10 zone mocuwara goríyore ziyán niki faisala óiye yían no mana foribó de koumottí. Te tará hoitó sar de añára 10 zone mocuwara no maniyó, añára ziyán mocuwara diyán tuáñra to mana foribó, añára hoitó sar de koumor uwa. Tará ibá honnúa, añár hotá óilde ki, tuáñra, accá, tuáñrar hotá, tuáñrar mocuwara mana foribó, tará tiyá ar salikinor mocuwara. Tuáñra ki dec azad goijjó de? Fara azad goijjó de? Gór azad goijjó de? 2012 mazé lóti Rohingya koumolla hamot lamiyóre accíl de din, 2012 baade din baki accíl. Inor beggín tobah borbad gorí diyó de, yián baade ar bála ham goijjó de ki asé? Tuáñrar mocuwara kiyólla mana foribó añárattí? Te hotá óiye de inne báiyain, hotá lamba no gorír, diya, ere Saudi Arabor kaka zot dara. Allah beggúnor jaza háir gorók. Báiyain ókkol, bóinain ókkol, tuáñra añí hotá hoidé iín buzíbolla kucíc goró, bodolibólla kucíc goró. Ziín niki tuáñrare mocuwara dir iín, añí to honó hár ekkán hotá kúli honó no hoir, hoi no fari kiyá. Social media hoó de inor mazé hár ekkán jinis hotá kúli hoi no fare. Ar muúmikká planning hoó de iín, ze honó ekkán koumolla ham goríbolla planning asé de iín, agottú hoi no fare, agottú hoilé muckil. Te tolla za kissú goríyum, Allah zodi gorá faile, saiyóre tuáñra zodi sáth dóde óile añí kissú goríbolla kucíc goríyum. Ar zodi tuáñra sáth no dóde óile kiyólla ki kucíc goríyum? Tuáñra zodi duk fódde óile añára ki goittám? Tuáñra nize baze zodi duk fódde óile, tuáñrar mon to kam din tuáñra ham goríle tuáñra duk fódde óile añára, yián ki añárar duc né? Te tuáñrare zeddúr mocuwara don asé, zeddúr tuáñra Rohingya hísabe, Musolman hísabe, añárar ziyán zeddúr hók asé, añára zeddúr añí tuáñrar hók adai gorír. Allaye Rohingya koumore buzíbolla toufik douk, tuáñra beggúnore. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Incállah, amottú dehá óibo. Guys, onora video gán saiyó né? Te video gán saiyó de gile onora nizora hoón, e manúic hotágin hoiyé de iín ki bála hoiyé náki hóraf hoiyé? Ar onora comment ot hoiyó aiyón, e manúicor hotágin onorattú keén laiggé de yián. Guys, ar video gán eddúr onorattú saiyó bála laiggé de like, comment, share gorí ar face tákiba, noóile video ar anot tákiba onora bekkúnor age fon fan. Guys, ar video gán eddúr saiyó de saila dilottú cúkuriya. Assalamu alaikum.